Panie, sam macie takie zdjęcie, ściągnijcie do tego zdjęcia, bo tam są jakieś auta. Tak. Ja bym w ogóle chciała badać, że my są w izbie u pana Gabriela, kiedy jak widzicie robi sam takie małe muzeum. A co to są za auta? To są dwa pierwsze autobusy od Aleksandra Swobody, który no nie był czułowianinem, ale nie pochodził z Czułowa, ale zaczął pracować na Czułowie w fabryce i założył jako pierwszy w Tychach przedsiębiorstwo komunikacyjne. Jeździł z Tychów do Murcek, do Katowic i to są właśnie dwa te autobusy. Ten był kupiony w 1928 roku, bo to w ogóle on zaczął funkcjonować w 1927 roku, w 1927 i do 1939 roku istniał. Ten był autobus Hansa Lloyd, a ten był Dodge. Dwa autobusy, które no podobno najczęściej to się psuły sprężyny, opony i resory z powodu dziurawej ulicy na Czułowie, bo to tragedia była podobna. Czyli co, ludzie mogli z Katowic do Czułowa jeździć albo nazad, ja? Tak, z Tychów właściwie. Z Tychów tam z rynku. Bilety były koszmarnie drogie, bo 2 zł kosztowały. Złoty 40. 2 zł to była para szczewików takich gorszych. Nie wiem ile szczewiki kosztowały, ale jak ludzie zarabiali 300 zł, a 2 zł trzeba było na bilet wydać, no to tylko, że tak oni zamożni mogli jeździć, a innym to koła zostało, tylko żeby na rowerach mogli. No i to jest historia, którą, że tak powiem, cały czas rozgryzam, bo tych autobusów się okazało, że jest więcej. To jest zdjęcie z lat 30., początku lat 30., później już zmodernizował swoją flotę autobusów, już miał nowe autobusy, już Fiaty miał, Chevrolety miał, a to były takie jakieś, no początki zawsze są trudne. A wiele sam ludzi wlazło do jednego? Do jednego to tam wchodziło po 14-15, max tam było 20 osób. Do tego wchodziło chyba 22 osoby, do tego wchodziło około 20, ale jeszcze ten wcześniejszy autobus pierwszy, który miał, bo to był chyba drugi i trzeci, to tam było 14 osób. A jak żeście na to przyszli, że Czułowianin założył pierwszą linię autobusową? Wiecie, to jest niemożliwe. Tak, no to też przypadek z tego powodu, że jeszcze zbieram informacje o powstańcach śląskich. Ten Czułowianin był powstańcem. Dostałem zdjęcie, które szukałem oryginału tego zdjęcia, wszystkich odpytałem i ten jeden mi został. No to poszedłem do rodziny Swobodów i się tak potoczyło, że są jakieś dokumenty, później mi ludzie mówili, to w mojej stodole jeden autobus stał, druga pani powiedziała, to w mojej też stał w stodole, a u nas mieszkał, a tu kierowcy mieszkali i się tak zaczęło, cała historia powstała, że jak w ogóle te autobusy funkcjonowały. Równo co 3 godziny jeździły, podobno były punktualne, tylko że te drogi były tragiczne na Czułowie. A do jakiego miejsca w Katowicach one dojeżdżały? Do rynku, do samego rynku. Ja? Już teraz nie pamiętam, w ogóle droga trwała godzinę i 5 minut. Kursowały, no co godzinę można było, autobus jechał do Katowic w godzinę, tam 25 minut przerwy i z powrotem godzinę i 5 minut. I tak pierwszy autobus chyba o 6 wyjeżdżał, ostatni o 20 z Katowic. Nie, no to pięknie. A co to samocie za dokumenty? No, Boście padali jeszcze, tak. że są macie jakieś już, dokumenty związane z tymi autobusami? tak, są to szczątki dokumentów, które jeszcze ostały się. Tego nie wydawałam. My to wam sfotografujemy, ale ja się muszę... Same dokumenty to są głównie kwity, bo akurat pan Swoboda bardzo dobrze... Na co kwity? Na wszystko. Na olejarkę, na benzynę, na Aha, takie związane z funkcjonowaniem autobusów. Więc no, dzięki takim kwitom można było jakoś zrekonstruować, co się psuło i jakie autobusy były naprawdę. Aha, stąd to tak dokładnie wiecie, co? Tak, ja przez to przeanalizowałem, w którym roku jaki autobus się zepsuł i co chwilę co wymieniali, jakie części zamawiali. No ale z najciekawszych rzeczy w tych dokumentach jest mandat. Jest mandat z 27 roku, czyli niecały rok funkcjonował
Taki wielki. Tak, tak. Czekajcie, to Jest. jest mandat. To jest mandat za to, że konduktorka pozwoliła jechać pasażerowi na schodach stojąc. I to mogło doprowadzić do katastrofy drogowej. Koszt to był 5 zł lub 1 dzień więzienia. Czy został zapłacony? Nie wiem. Wydaje mi się, że 1 dzień więzienia można było poświęcić 1 dzień w swoim życiu, a 5 zł sądzę, że raczej byli to ludzie, którzy dorabiali się, więc 5 zł może też mogli wiedzieć. Czy ten mandat dostał kierowca, czy Nie, właściciel? konduktorka. Konduktor. Tak, konduktorka i to w Katowicach został wystawiony, znaczy ta pani została złapana na ulicy Granicznej w Katowicach i nie pozwoliła pasażerowi jechać na schodach. Słuchajcie, ja wam powiem, jak go trafiła na pana Gabriela, bo ja mam takiego fana, który ogląda każdy mój film, nasz film na Wi-Fi'u, ale wtedy to jeszcze było inaczej. I on zaczął te filmy oglądać, jak my zrobili o Czułowie. I on mi cały czas zgodą, że tam na Czułowie taki jeden kierownik, on mu powie temu kierownikowi, że jest taki kanał Wi-Fi.pl, żeby on to oglądał, ale go idzie do tego Pieruńczyka, bo on jest bardzo interesujący człowiek. Ja nie powiem, jakie jest jego nazwisko do kamery, bo nie wiem, czy sobie tego życzy, ale sami już pana Pieruńczyka Gabriela dopadli i czekamy na następną historię. Pięknie mu dziękuję.